Dr. Hermawan, selamat pagi. Selamat pagi Mas Bayu dan pemirsa di rumah. Ya, terima kasih dok waktunya. Kita langsung akan menjawab pertanyaan-pertanyaan yang sudah hadir di Instagram dan kami sudah pilihkan beberapa di antaranya. Yang pertama, Dr. Hermawan ada @Fajar Ali. Dokter, usia saya 20 tahun, saya batuk hampir lebih dari 1 minggu ini. Kalau malam suka keringetan dok, padahal sudah ada kipas angin. Nafsu makan menurun. Apakah ini tanda-tanda saya punya penyakit paru-paru, Dr. Hermawan? Baik, terima kasih atas pertanyaannya. Jadi batuk 1 minggu ini kemungkinannya masih banyak ya Mas Bayu. Bisa saja mungkin hanya common cold atau ispa biasa ya. Ya. Misalkan faringitis atau radang tenggorokan ya, atau bronkitis radang saluran napas ya. Nah, bisa juga karena hal yang lain. Misalkan apabila kita disertai dengan demam, nyeri tenggorokan, sakit kepala, nyeri otot, ya kita juga harus waspada terhadap yang sekarang ini pandemi ya, Mas Ya. Bayu ya, Oke. COVID ya. Tentu untuk memastikannya kita harus ya diperiksa ya, barangkali mungkin perlu foto toraks ya, foto ronsen ya untuk mengetahui apakah ada bercak atau tidak di parunya. Kemudian kita lakukan pemeriksaan darah untuk membedakan apakah ini infeksi bakteri atau infeksi virus. Apabila ada tanda-tanda ke arah itu tentu akan kita eksplor lebih lanjut ya. Misalkan kalau kita curiga bakteri, misalkan TB ya kita periksa darah ya. Ya. Kalau curiga darah virus ya kita periksa dengan tes antibody rapid atau dengan bahkan bila perlu dengan PCR. Ya. Apakah pada situasi seperti saat ini dengan kondisi Fajar Ali boleh minum obat batuk yang biasa yang bisa dibeli secara bebas dan kemudian dipantau beberapa waktu begitu dok? Boleh, boleh Pak. Oh. Boleh, kita obatnya seperti biasa aja dulu ya, minum obat batuk yang dijual bebas. Nah, seandainya tidak ada perubahan atau bahkan gejalanya bertambah ya kita harus waspada ke arah yang tadi. Ya, harus pemeriksaan lebih detail ya. Betul. Oke, kalau tidak ada perubahan. Baik, saya berpindah sekarang ke pertanyaan kedua dari @Nyonya Pendi mengenai batuk juga ini dok. Saya sudah batuk kurang lebih hampir 3 bulan, lebih lama ini, dan sudah berobat ke dokter penyakit dalam. Cek darah sudah negatif TBC, dan di ronsen juga sudah katanya ada infeksi paru-paru. Sudah 2 kali ronsen, menurut hasil ronsen ini sudah membaik, virusnya sudah berkurang di paru-paru dan sudah berobat. Tetapi batuk masih belum sembuh juga. Apakah ini saya positif TBC, Dr. Hermawan? Ya baik, terima kasih. Jadi kalau kita lihat gejalanya ini batuknya sudah cukup lama ya. Iya, Kita 3 memang bulan. harus waspada terhadap tuberkulosis atau TBC atau TB ya. Hmm. Jadi gejala TB itu biasanya memang batuk ya. Gejala respiratorik pernapasan itu batuk lebih dari 2 atau 3 minggu. Kemudian gejala yang lain bisa sesak napas, atau bahkan bisa batuk darah, nyeri dada. Nah, gejala yang umumnya biasanya ada demam yang hilang timbul, kemudian kehilangan nafsu makan, penurunan berat badan, keringat malam, itu Mas Bayu. Yeah. Ini karena batuknya sudah cukup lama, memang sepertinya perlu dieksplorasi lagi, mungkin perlu dilakukan foto toraks ulang, dan jangan lupa dicek dahaknya ya, karena gold standar untuk pemeriksaan TB ini adalah pemeriksaan dahak. Baik dengan pemeriksaan dahak langsung ya, sputum BTA 3 kali, atau dengan metode yang cepat dengan TCM ya, tes cepat molekuler. Nah, nanti kita kalau ada foto yang lamanya bisa kita bandingkan misalnya apakah bercaknya itu bertambah ya ataukah tidak. Nah, hasil dari dahaknya nanti kita bisa simpulkan apakah memang menderita TB paru atau tidak. Jadi kita waspada nih untuk kasus ini ke arah tuberkulosis paru. Oke, ya, jadi pantauan-pantauannya terus diperhatikan untuk kemudian memastikan lagi apakah betul-betul TBC atau tidak. Oke, yang berikutnya pertanyaan ketiga datang dari @endang23st. Pagi dokter, saya punya anak usia 20 tahun. Anak saya selalu batuk-batuk, apalagi kalau cuaca atau udara dingin. Batuknya akan makin parah dokter. Pernah saya ajak untuk berobat dan di ronsen, tapi hasilnya bersih. Apakah masalah penyakit yang anak saya alami ini ada kaitannya dengan paru-paru? Mohon penjelasannya, dokter. Baik, Mas Bayu. Terima kasih. Jadi batuk ini sebenarnya kan mekanisme pertahanan tubuh kita ya. Ketika ada materi yang masuk ke badan kita di saluran nafas, misalkan ya, tubuh kita akan berusaha untuk membatukkan. Entah itu virus, bakteri, alergen, debu, dan lain-lain. Ya. Nah, kalau batuknya ini berulang sepertinya ya, kita mungkin curiga ke arah bronkitis alergi, Mas Bayu. Ya. Oh, alergi. Jadi, biasanya mungkin ya, karena ada pencetus nih ya.
ketika Dan terpapar udaranya sesuatu. dingin, hanya kalau Nah, dingin dia ya, batuk begitu ya? betul. Biasanya tipikalnya kan hilang timbul itu. Ya, Datang, nanti hilang. Apalagi kalau terkena terus bisa debu, bisa udara dingin, bisa alergen. Gitu. Kemungkinan ke arah itu. Nah, apabila disertai keluhan lain misalkan ya, ada sesak napas atau nyeri berat, terasa berat di dada, kita juga bisa waspada terhadap asma. hmm, Ya, oke, asma ya. Nah, mungkin perlu pemeriksaan lebih lanjut ya. Biasanya kita lakukan foto juga, kalau perlu kita lakukan pemeriksaan spirometri atau bahkan uji provokasi bronkus untuk menilai ya. apakah batuk ini hanya bronkitis alergi biasa ataukah mungkin ada gejala-gejala ke arah asma. Oke, jadi dilanjutkan saja pemeriksaan secara detailnya, mudah-mudahan nanti Betul, segera ketemu ini kenapa begitu. betul, Mas. Baik, yang keempat pertanyaan dari Rizky Muhammad atau @Rizky Muhammad. Dokter, dulu waktu saya kecil, menurut orang tua saya sakit paru-paru basah. Dan menurut orang tua saya sudah sembuh dok. Tetapi beberapa waktu belakangan ini saya sering sesak nafas kalau sedang berolahraga ringan. Selalu gampang kecapean dan ada keringat dingin di telapak tangan serta di telapak kaki. Apakah paru-paru basah yang saya dulu pernah alami waktu kecil ini kambuh lagi dokter? Atau paru-paru basah ini memang bisa kambuh lagi, Dokter Hermawan? Ya baik, jadi paru-paru basah ini kalau untuk istilah medisnya adalah efusi pleura. Ya. Ya. Itu suatu kondisi di mana ada penumpukan cairan di kafum pleura di antara paru dengan pembungkus paru, Mas Bayu. Hmm. Jadi di situ ya. Nah itu kalau banyak memang bikin sesak ya karena mengganggu pergerakan paru. Nah itu penyebabnya memang bisa infeksi ya, bisa baik non spesifik atau non spesifik. Kalau pada orang tua kita memikirkan misalkan ada keganasan atau tumor. Hmm. Biasanya yang sering kalau masih kecil atau masih muda itu penyebabnya adalah infeksi. Yang sering adalah infeksi tuberkulosis. Ya. Nah setelah diobati 6 sampai 9 bulan itu biasanya bisa sembuh ya. Hmm. Nah penyembuhannya ini memang bervariasi. Ada yang memang sembuh sempurna, artinya cairannya itu hilang ya. Kita seperti biasa. Atau ada juga yang meninggalkan bekas. Ya, jadi selaput parunya tadi menebal ya, terjadi Ya. fibrosis. Nah itu mengganggu pergerakan paru ya. Jadi memang fungsi parunya bisa turun itu ya. Hmm. Terutama kalau beraktivitas agak berat. Tapi sebenarnya tidak apa-apa karena sudah sembuh. Ya. Tapi kalau ingin mengeksplor lebih jauh, mungkin perlu pemeriksaan lanjutan. Tetap kita lakukan foto toraks untuk menilai kondisi parunya ya, sebagai ada. Kemudian untuk fungsinya kita bisa lakukan misalkan uji spirometri, diukur fungsi parunya, faal parunya. Nah, apakah TBI kambuh atau enggak? Misalkan ya, kita lakukan pemeriksaan dahak. Hmm. Ya. Dan semua itu jangan khawatir karena apapun kondisinya kemudian nanti bisa ditangani dengan baik untuk Ya, kondisi betul. paru-paru atau paru-paru basah. Begitu ya Dokter Hermawan ya? Ya, baik. Ya, baik. Dokter Hermawan, kita sudahi untuk pertanyaan dari netizen yang masuk di Instagram. Kita akan jeda untuk kemudian menerima line telepon interaktif. Tetap bersama kami.